Saya yang amat cetek ilmu ibadat ini amat keliru berkaitan waktu larangan salat sunat di antara selepas subuh hingga terbit matahari. Kekeliruan saya ialah, bilakah waktu salat isyraq boleh dilakukan? Sebab masanya antara 7 isyraq hingga 7:30 pada masa sekarang. Itu namanya isyraq atau syuruk, terbit matahari. Sedangkan waktu itu adalah waktu larangan untuk salat-salat sunat biasa. Saya mohon pencerahan. Hari Sabtu yang lalu kita telah bahas ada waktu-waktu haram yang bersifat ijmali, global, yaitu habis subuh hingga terbit matahari. Matahari ketika di tengah-tengah sehingga tergelincir. Yang ketiga, setelah asar hingga terbenam matahari. Itu namanya waktu-waktu haram yang ijmali, yang global. Adapun waktu-waktu haram yang tafsili maknanya yang lebih terperinci dan detail. Habis subuh hingga terbit matahari. Setelah terbit matahari juga tak boleh kita salat sehingga matahari itu naik sepenggalahan. Ketika matahari sedang di tengah-tengah dan ketika habis asar hingga terbenam matahari, bukan hanya sekitar terbenam sampai hilang warna merah di sebelah barat, baru masuk waktu maghrib. Karena dua timing tersebut, yaitu ketika matahari betul-betul baru terbit, matahari betul-betul menjelang terbenam, waktu itulah orang-orang penyembah berhala sujud ke arah timur dan barat. Itu sebabnya di antara hikmahnya mengapa ketika itu kita dilarang untuk salat. Jawabannya, pertama sekali, adanya salat sunat isyraq. Salat sunat isyraq. Dikatakan bahawa salat sunat isyraq itu adalah lebih awal daripada salat duha. Salat duha ialah setengah jam setelah terbit matahari. Terbit matahari umpamanya jam 7 syuruk, 7:30, 7:40 baru mula duha. Hanya saja perlu kita ketahui, para ulama tidak sepakat tentang salat sunat isyraq. Kesepakatan para ulama fiqh adalah tentang disyariatkan salat duha. Dan Ustaz tertarik dengan salah seorang ulama dari India dalam kitabnya berpendapat, salat isyraq itu sebenarnya adalah salat duha pada awal waktu duha. Syarat salat isyraq adalah salat duha pada awal waktu duha. Iaitu lakukanlah salat isyraq pada jam 7:30. Jangan 7:05 minit, 7:15 menit, sebab itu masih lagi dalam kawasan yang dilarang. Itu penjelasan dari Pak Ustaz. Terakhir, ini sangat penting. Pak Ustaz, ada yang mengatakan belajar agama ni tak perlu kepada dalil. Apalagi dalil-dalil itu disampaikan oleh orang-orang yang masih muda umurnya. Mereka tegur orang-orang yang sudah lama berdakwah dan lanjut usia.
Lalu mereka bawa satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, seolah-olah memberi isyarat, jangan dengar cakap orang muda. Hadirin dan hadirat, hari ini kita dapat saksikan sungguh banyak anak-anak muda yang dengan fasih bercakap, faham ayat Quran, tafsirannya, hadis-hadis Nabi dan derajatnya karena mereka belajar. Mereka banyak membaca, mengkritik beberapa ustaz-ustaz kita yang telah lama berdakwah. Cuma mereka kritik pertama sekali karena apa yang disampaikan itu bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Yang kedua, mereka terpaksa kritik secara terbuka karena ulama-ulama tersebut menyampaikan ajaran mereka secara terbuka kepada orang ramai. Ingat, dalam Islam ada 6 perkara yang boleh kita menyampaikan keburukan seseorang. Ustaz ada tulis dalam buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Kalau tak salah pada awal buku 2 ini, Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. 6 tempat sebagaimana pandangan Imam An-Nawawi yang boleh kita menceritakan aib seseorang. Satu daripada 6 ini, bila kita ingin menyelamatkan orang ramai yang sudah mula terpengaruh dengan ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan kehendak Quran dan Sunnah. Bila ada orang-orang tarikat sesat, bila ada orang bercakap begini dan begitu tentang perkara-perkara gaib tanpa membawa ayat Quran dan hadis Nabi, atau seseorang yang membawa hadis Nabi tapi derajatnya palsu, tidak sahih, diwar-warkan kepada orang ramai, seperti salawat, tentang hadis tentang salawat dan fadilat salawat tadi. Bukan salawat ya, tentang fadilat salawat. Tidak salah andai kata ada orang yang menegur secara terbuka, pertama sekali untuk menyelamatkan hadis Nabi, jangan sampai disebarkan padahal itu hadis palsu. Tujuannya untuk menyelamatkan hadis Nabi, sebab Nabi bersabda, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta mengatakan itu hadis daripada aku padahal aku tidak ucap, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Kita hendak selamatkan hadis Nabi. Yang kedua, hendak selamatkan orang ramai. Dibolehkan kita nyatakan ini ceramah si fulan, tolong dengar sebagai bukti. Ini ceramah si fulan, tolong dengar sebagai bukti. Kemudian diberi kupasan. Bunyi hadis tersebut, Ustaz baca, Rasulullah bersabda akan muncul di akhir zaman nanti suatu kaum yang terdiri dari orang-orang muda yang masih mentah fikirannya, cetek fahaman agamanya. Mereka banyak mengucapkan perkataan khairul bariyah. Mereka cakap ini firman Allah, ini hadis Rasul. Tetapi iman mereka masih lemah. Pada hakikatnya mereka telah keluar agama seperti anak panah yang keluar dari busurnya. Di mana saja kamu dapat menemuinya, maka hapuskanlah mereka itu. Siapa yang dapat menghapuskan mereka, kelak akan mendapat pahala di akhirat nanti. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih. Dan Ustaz cari
Memang betul ada hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah ingatkan kepada semua. Sama ada ayat Quran atau hadis Nabi, dia ada terjemah harfiah, literal translation, macam yang kita terjemah tadi. Ada terjemah maknawiyah. Untuk Quran namanya tafsir atau tadabbur. Untuk hadis Nabi namanya syarah. Setelah Ustaz lihatkan syarah hadis, sangat tidak tepat. Dia digunakan sebagai dalil. Jangan dengar cakap anak muda. Sangat tidak tepat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba perhatikan jawaban Ustaz kepada yang tanya. Ustaz kata, sungguh banyak pertanyaan, sungguh bagus pertanyaan Anda tentang hadis itu. Lalu Ustaz jawab dengan 5 poin. Boleh lihat pada Al-Furqan Group 2. Yang pertama sekali, Islam adalah agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Oleh itu dalam usaha untuk menyampaikan urusan agama, mesti ada dalil Quran dan Sunnah. Yes. Yang kedua, hadis yang Anda tanya itu adalah sahih. Sahih Bukhari dan sahih Muslim. Tapi itu tidak bermakna suatu kemungkaran, tidak boleh ditegur. Walaupun yang menegur itu masih muda usianya. Asalkan dia bawa hujah Quran dan Sunnah. Yang ketiga, maksud hadis di atas. Ini setelah Ustaz kaji. Dia sebenarnya cenderung untuk menyatakan sifat-sifat golongan khawarij yang cepat-cepat mengkafirkan orang. Yang memahami Al-Quran dengan sesuka hati. Betul hal itu juga wujud. Khasnya bagi pemuda-pemuda yang gelojoh pada hari ini. Memang wujud. Yang suka menyalahkan pendapat orang lain tanpa dalil. Itu yang dimaksudkan oleh hadis tadi. Jika ada orang macam itu, macam pertanyaan tadi. 2 kalimat syahadat berbeza dengan 2 kalimat syahadat yang kita ucap. Ibadat ritual, salat, puasa itu tidak wajib. Andai kata datang daripada jenis manusia sesat seperti ini, memanglah perlu kita tegur, perlu kita basmi, perlu kita halang. Itu sebabnya kata Ustaz, hadis tersebut Bukhari Muslim tadi tidak tepat digunakan sebagai dalil bahawa penyampaian Islam tidak perlu kepada dalil. Atau mendakwa setiap orang muda mesti salah. Nah, yang kelima, yang terakhir. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bertakwalah kamu kepada Allah." Apa makna takwa? Buat suruhan, jauhi larangan. Apa kata Nabi? Walau ta'ammara alaikum abdun habasyi. Bertakwalah kamu kepada Allah. Walaupun yang menyuruhkanmu itu seorang hamba sahaya berbangsa Habsyi. Lalu hadis yang lain menyebut, walaupun dia itu cacat. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nah sekarang pemuda, orang merdeka, ada kelulusan dari Al-Azhar, dari Jordan, dari Madinah, daripada Universiti Islam Pakistan dan India. Ada kelulusan akidah, tafsir dan lain-lain.
umurnya memang lebih muda. Terhadap yang menegur ini, andai kata dia hamba saya, cacat pula tubuh badannya. Kalau yang disampaikannya itu kebenaran, lengkap dengan dalil-dalilnya, wajib kita patuhi. Ini kan pula hadis tadi itu digunakan. Itu sebabnya bila dapat teguran dari orang-orang muda, jangan percaya. Halang dia. Sangat tidak tepat. Hadis itu diguna pakai untuk kononnya dalam beragama tak perlu pada dalil. Malah ada yang dengan lantang. Andai kata semuanya kita perlu tahu dalil, perlu tahu dalil, kita tak akan dapat melaksanakan Islam. Sebenarnya ucapan itu ucapan yang sangat salah. Bukan maksud kita tanya dalil itu kita mesti hafal ayat Qurannya dan hadisnya. Nah, Ustaz dah sebut berkali-kali perkara ini. Yang penting kita tahu ada dalilnya. Sebutlah. Sekarang tak mau disebut. Ustaz berkenaan itu sebenarnya ustaz yang bermasalah. Kalau tidak dapat jawab soalan daripada murid atau jemaah, katakan saja. Minta maaf ya, saya tak tahu bab itu. Mengapa malu? Atau minta tangguh, saya akan jawab pada minggu hadapan. Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut. Sebab agama tidak boleh kita jawab secara ragu-ragu. Mesti pasti, confirm daripada Allah atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan